Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video ini kita akan belajar cara mengatasi bunyi aneh pada starter motor Yamaha, terutama Yamaha R15, Vixen, NMAX yang masih starter, Jupiter, dan motor Yamaha yang lain. Nah, ini kita lagi tahap pembongkaran ya guys. Sebenarnya penyakit dinamo starter itu ada dua. Bisa dari dinamo starternya yang kotor, karat, dan lengket, atau bisa juga dari bearingnya yang udah aus atau udah rusak atau udah macet lah gitu pokoknya. Nah, di video ini kita coba lumasi dulu dinamo starternya. Mudah-mudahan nanti bisa ya guys, hilang suaranya. Kalau nanti masih juga ternyata, berarti bearing dinamo starternya perlu diganti. Kalau nggak salah nomor dinamo kode bearing dinamo starter itu A6602. Lupa saya, nanti dicek. Nah, di sini kita pakai kunci 5, nah di sini kita pakai kunci 5,5 mili. Kalau nggak ada, kalian cukup bawa ini ke tukang las, terus potong pakai obing min bisa. Ini. Nah, jangan lupa oli bekas, kalau bisa oli baru gak bawa. Agak keras ya guys. Nah, jangan lupa ini harus lurus. Kalau nggak lurus nanti kebalik putarnya. Kalau nggak lurus nanti bisa kebalik. Ini kadang kalau nyala seperti tikus, seperti suara tikus kejepit. Gak enak dengernya. Nah, cara bukanya perlahan aja, tahan di sini. Kalau nggak ditahan bisa ikut, nanti susah masak arang. Tahan di sini, tarik. Nah, ya ada magnet. Nah ini jangan dicopot ya guys, nanti susah masaknya nanti. Ini ada arang. Arangnya ini kalau habis ya starternya nggak berfungsi juga. Caranya kalian tinggal lumasi di sini pakai oli tadi. Jangan lupa di sini juga. Kalau bisa bersihin ya guys, jangan kotor gini. Kalau ini bukan kotor, ini karat. Pasang kembali ring besinya. Udah tinggal add. Nah, kalau udah tinggal pasang. Nah, poinnya di sini aja guys. Garis ini jangan sampai kegeser kebalik nih, jangan sampai. Nanti putaran arah dinamonya kebalik, jadi harus lurus. Terutama motor Yamaha. Kalau Kawasaki kayaknya juga ada sih, tapi kalau Kawasaki belum pernah buka. Nah, tinggal pasang. Ini biasanya masalahnya bunyinya nggak enak didengar guys, seperti tikus kejepit bunyinya.
beres tinggal udah pasang. Buat yang tanya gimana cara bongkar dinamonya, nanti video berikutnya. Soalnya video dadakan nih. Tinggal gini. Kuncinya 5,5 ya guys. Kalau nggak punya kunci 5,5 ya di sini diiris, ini diiris pakai gerinda bisa, atau kalau nggak berani ya bawa ke tukang las, terus nanti pakai ubin min diputar. Nah, dah. Pastikan ini muter ya guys. Kalau nggak muter nanti bongkar lagi. Nah, nanti kalau kotor jangan lupa bersihin. Nah, sekarang coba kita pasang. Mudah-mudahan hilang ya guys bunyinya. Soalnya nggak enak dengarnya. Persis mirip suara tikus kejepit atau apalah gitu. Kalau pembongkarannya ini kita menggunakan kunci 8 itu aja guys. Tapi kalau nya motor NMAX Jupiter itu beda-beda ya guys. Nanti tutorialnya saya bikinin kalau ada motornya. Nah, sekarang kita coba guys. Ternyata berhasil guys, nggak ada bunyinya lagi guys. Ya udah, sampai di sini dulu videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Dah.